Hola y bienvenidos a Cocinando con Huguito. Están talando árboles. ¿Quién está talando árboles? ¿What? Dime. Mi boca parece una salchicha. Mira lo que puedo hacer. Eso es lo que le va a pasar a los que están talando árboles. Solo Pepito, ¿cómo se llamaba? Joaquín. Juanito. No me acuerdo. ¿Qué cuentas? ¿Qué nos vas a preparar hoy? Hoy día vamos a hacer un huevo de dragón. Mira, te traje un huevo de dragón. Tienes. Bueno, ahora... ¡Oye, el sartén! Bueno, Cocínalo con las manos, pues. ¿y si bailamos cumbia? ¿Y si traes a Juan para cocinar? Ah, espérate. Kimbara, kimbara, kimbarimbamba. ¿Qué tiene adentro ese huevo? Oye, Ese ¿verdad? huevo. ¿Qué tiene adentro? Bueno, solo hay una forma de probarlo. Espera, ¿por qué no lo hago así? Wow, soy tan... Inteligentemente. ¿Lo ves? Tú. Ven el huevo. A ver, yo lo abro. Es muy difícil con una mano. El camaraman está teniendo... ¡Ay, es para el otro lado! El camaraman está teniendo problemas con su ayudante. ¡Oh! ¡Es un pescado! No, es un peje lagarto. Pártelo. Bueno, voy a ocupar todos mis poderes. Oh, el chakra. ¡Guau! Vamos a hacer sushi. Ok. Muy bien, tienes el pescado. ¿Cómo vas a hacer el sushi si no tienes cuchillo? Tengo mis manos o mis patas. O puedo volar también, mira, mira. Estoy volando. Estoy volado. Bueno, ¡Wey! ¡Cállate! ¡Van a cancelar el canal de YouTube! ¿cuál YouTube? Tiene como 3 seguidores. Tengo 11 y contando. ¡Cállate! Y Tu sigue. mamá, tu papá, tus 2 perros, tu gato. Cállate y solo sigue. Bueno, Cortes comerciales. Te corté, eso fue una toma mala. Adiós. estos labios de mamadora Luxury, pues vuelvan a ser y compra nuestro maldito perfume. Que estamos cayendo en quiebra, por favor. Compra este perfume. ¡Aléjate! ¡Aléjate! ¡Pipi! Cortes comerciales. Por su buena salud y por todo lo que haremos, es mejor que no lo vean. Bueno, volvimos de los cortes comerciales y déjame hablar primero que tú. Bueno, eso, cállate. Ya, tranquilo. Tranquilo. Y bueno. ¡Que te calles! Me llevo Chuchi. Me llevo tu pescadini. ¿Dónde? Mira, este es el Super Saiyajin 1. Este es el número 2. Y este, el número 3. Uy, hemos hecho un corto, po. Eso solo fue un error de producción. ¡Jugi, déjate de volar! Por favor, Jugi. Bueno, fue un error de producción. No cortaron esa parte. ¡Cállate! No cortaron esa parte, perdone. Mi socio cultural está muriendo, perdone. ¿Cómo que me estoy muriendo? Perdone, no. Muy bien. No estamos muriendo por... ¡Jugi! ¡Deja de volar! No te vayas a comer el huevo. ¡Jugi, que no! El exorcista. Ya, muy bien. Ahora seguiremos con nuestro cocinando con Jugi. Anda, Jugi desprevenido. ¡Jugi!
Muy bien. Bueno, Cocina tus chuchi. ustedes no vieron nada. Ah, está mal la madre. Cocina sushi. Bueno, agarramos el sushi. Ay, saqué la pared. Bueno, ¿verdad, Luis? Cortes comerciales. Hora de reparar la pared. Cuando el pendejo que está reparando la pared. Bueno, como le decía, no le puedo pagar. Esta es la sexta vez que no le pago, pero ya, volveré en el tiempo. Ah, bueno. Adiós. ¿Quieren ver esto? Pelear, pues llamará a mi amigo. Ay, espérame. Ven, Juan. Esto es Brasil, dijo Toretto. ¡Ya! Ah, pues tú no llegas aquí. Mira, Y cortes comerciales por su propio bien y por su propio... ¡Cállate! pero ni siquiera estaba hablando. No me importa. Por su propio bien les recomendamos no ver estos cortos. Bueno, sé que parecemos esquizofrénicos, pero así somos, güey. No juzgar, oye, no juzgar, no juzgar. Estamos cocinando jugo. Espérate. O sea, estamos cocinando. Estamos cocinando jugo. Estamos. Cállate, socio. Estamos cocinando el pescadini. Y tú déjame. ¿Yo dónde estoy? Hola. Por favor. Muy bien. A mí no. Nuestra socia cultural, profesionalmente profesional. Y eso era, por si acaso, por los que no sabían. Bueno, estoy haciendo este chaufa porque ahora vienen mis primos. Oye, ¿y el huevo? Huevo, no hablemos de esto. Mira, por ahí ya vienen Te lo mis primos. metiste. Ahí vienen mis primos. Te lo metiste. ¡Pi! ¡Qué fea torrenta! Miren, la parece pi, con su pi. Pues tú eres más... Tú eres más puta que la concha de mi concha. Pi. Ah, sí. Y por cierto, también tengo 10 años. ¿Y qué me importa mi niña pi? Le hablaste hacia a mi primo. Pi. Dije pinga. Me vale igual pi. Ahí la pisé. Ahí bien. Bueno. Bueno, sigue cocinando. Ah, espérate, viene mi otro primo. No, Jerry, aléjate de... ¿Por qué Jerry está tan loco, güey? Ah, es que... No. Esta guagua te está matando. Con algunos problemas comerciales, ya se fue la bebé, no hay ningún problema. Bueno, ok, estoy bueno. Bueno, al final del video, pues les daremos unos comentarios de lo que hicimos y les daremos cortes que hicimos, ¿ok? Ahora sí, el dragón milenario ha muerto. Pronto. ¡Ah! ¡Jerry! ¿Por qué Jerry está tan loco? Ha sobrevivido mucho de... No, la parrilla, solo diré eso. Parrilla despedazado. Muy bien, sigamos. Ay, me pica el pito. ¡La mentira! Ustedes no escucharon nada. ¡Cállate! Que ese era mi gusano favorito. Mira estos ojazos. Y dime que no soy tierno. Mira mi boca. Sí, claro, eres tierno. Soy una salchicha.